trí, dó, híon, náid, bríon, bheorís gléamh na nuachta an séú láfichiad mí lúnasa 2015. Agus an láinneamh ní dóilem go mbeidh mé ag sna bhrochad atá bhaim tá sé agam ar nó hena féin ach bígin don bheanú bheanú túsrís. Ní bhaid mé ag rábhailí mór an. Tá coppla riail a chuile chuineáil ach an miniomh, súil a chuineáil an gamara, gan thomáil nó hááil, tá sin deanta ag an hena féin, chaitheann mé súil a chuineáil ar sin. Gan hiúnas, bhrisim a riail a chuí féin agus léamh go máil ré. Scéalta New York Times baineann an scéal mór leis an éagsodus imirceach seo san Eorp ó áitiní mar an Síria, Iordáin agus Afganastáin chun na Cheorpa agus go háirithe chun na Gearmáine. Baineann an scéal go príomha leis na mionraddaí agus le na sonraí go háirithe. Cé mar a dhéanann tú de bhealach ón Síria chun na Gearmáine? Well, I bhí é híon bhíon dídan agus bhíon isce ag teastáil ach I bhí dó bhéidir an rud is tábhachtaí cathe fón chlichte a bheith agat. Úsáid na himircí na fón chlichte seo chun fáil amach cábhail siad agus cábhail I dtriail. Tá sagan mar hampla go bhfuil seo focail táim. Níl mé úsáid a focail scealóg, tá sagam nach é sin an focail ceart. Slis sin ceann ma cathe slis GPS a bheith sa gléas agus cathe an gléas a bheith ná appannaí mar Google Maps agus leis GPS Google Maps bíonn siad an fáil amach cén siad na bhfuil siad, cén chathair na bhfuil siad agus cé chomh fad atá siad ón ceann scríbe an Gearmáin mar hampla. Tá siad seo chomhtábhachtach don himircí gur áisiúnaí luchtathe atá siad ag tríal seachas áisiúnaí bhí agus tugann siad le fios gur bheith aspa electrachais an stras is mó atá a bhíon ortha agus siad ag taisteal. Dar le duine acu gach uair a bhainm tír nua amach ceannam chárta sim nua agus gníomhachtaím an Seidirlí nán ionas go mbeidh mé I nán mé féin áitiú ní sin an focail bheith bhaim amsú. Stoch Bhaid sú amsithe máán
hu agus mas tú snáid chéna ina bhfuil tú ach is dócha gur féidir le tú féine aimsiú ar an telefón freisin. Scéal I bhfuil dó stochhhalartáin agus luchan í stoch. Seo é an séolá sa chéile gur sleamhna stochan í timpeall an domhan agus dar leis an scéal seo tá ag géarú leis an titsim seo leis an sleamhnú seo a ad eisteach le rá agus tá géilleagar na Stáit féin ag sédóigeacht leis. Sé sin tá an ggéirchéim stoch seo, an ggéirchéim margaí seo ag tarlú bheag bhean ar an tubhitim sna margaí agus sna stochhhalartáin timpeall an domhan. So sin scéal I bhfuil dó. Scéal I bhfuil trí tá ní hé ceistúchan. Bhairid fisrithe nach tá fisrúchan ar siúl I rialtas Meiricea faoi láthair faoin chuí inar tá áthas ar an bhfuil méid dhéanamh seo ní smaoineamhainn ar a bhocail Piano Nuacht marach mé bheithéag tafadú. Mí an ruáil an focail atá bhain agus is cosúil gur dearnú mí an ruáil ar na measúnachtaí ar ISIS I measc lucht eolais míleata agus spíoireachta. Bhí an mí an ruáil seo ar siúl den chuid is mó le tuispeáint gur rá ag gairí le feachtas na Stáit Aontaithe I náid ISIS. Deamfar rá leis an fisrúchan seo agus ní dóilem go gluisimid mór an eile faoi go ceann tamalaín eile. I déalach ar ós. Tá ag leanacht leis an siargaí spóideacht faoin Síria. Go fóill tá rialtas Bashar al-Assad fós I réim ach tá ISIS ag gabháil níos mó talún sa tír sin le coppla bliana anuas agus dearhan go bhfuil an tíorthar ar tinneall le titim an réimis sin. Ar nó tá Israel ar tinneall leis an rud chéanna freisin agus nílas agam chomh feasach agus atá na Stáit Aontaithe ar an obair atá Israel ag déanamh chun an Síria a leagam, réimeas Assad a leagam. Go cinnte níl ISIS peach níos fearr ach tá is ag Israel nach chomh seans ar bith
ag ISIS stát ceara stát ceart a dhéann as an talamh atá ghafa acu sa Syria agus san Iarrac. Mar sin tá na stáitiantathe ag leannacht a raibh le na níoreachtaí iarthóir inmharthanna a aimsiú chun tacaíocht a thabhairt dóibh inagh I bhír a héan Bashar al-Assad ach I bhír dó ISIS. An taon tíorthóir tá feici go dtí seo ná deam dar ben Ahrar al-Sham fir sir an tíre. Ach na bhís mó leosan ná gur antaiscí iad agus bhfuil siad a bhfad amach Islam agus go bhfuil ceangail acu le Al-Qaeda. So Ilis ag na stáitiantathe céir is féidir le a dhéanamh go deimhin ní bheidh siad an go héasca tacaíocht a thabhairt don deam seo. Scéal na níorthóirí uachtaránachta ceann eile leathanach tosaí a New York Times bhainteach a rís le iarthóir poblachtánach sa chás seo Donald Trump. Nach súis nóir scríomh mé an focail seo síos cóghnásach. Tá mé á scríomh síos san is cóghnásach. Ní iarthóir cóghnásach é Donald Trump agus ní chur chuige dí feachtasaíochta peach níos cóghnásaí. Is chosúil go bhfuil sé ag peocha a bhainisteoirí feachtais sa chuí chéanna agus a eagraíonn sé an chlár telefíse The Apprentice. Sé sin catha gach iarthóir pitch a dhéanamh agus chaitir amach é nó ghlachtar leis de réir mar a éiríonn leis an san pitch. Ní riam á mór ach más é sin is á bhaid á mór go muriseach sé chos sár sin. Agus an scéal dearnach leathanach chosaí a New York Times is 6 gnéalta bhainteach le hoscailena agus an chuí ina bhfuil si go ghlacha le níos mó agus níos mó airgid príomháideach chun fuirgina go thógáil agus saothlan a thógáil agus go háirithe áisní spórteach ar fáil ach na cólachtaí seo a bheith marchailte ar slí amháin nó ar slí eile. Admhailach é aitheanta. Na cólachtaí seo a bheith aitheanta ar slí éigin. Agus mar sin má tá Nike tar éis ollscoil Oregon a ghabháil tá Under Armour tar éis ollscoil Maryland a ghabháil. Agus
six semper Meiricea Tyrannus, six semper universitati. Nihe, six semper universitatis. Well, Chaim is winner, Malajin Agassizer and Dalin, Suji Le Fissignov, Willanem, Sherfels, more. Tá an bhrothalacht imethe agus cé go bhfuil an teocht na hochtúidí sa sé bhfad níos inghlacha ná mar a bhíon aimsir sna léithantí beaga an nús. So sin mo chuid an lá seo, Tá súil agam gur bhain sibh tharbh as an nuacht agus go bheice mu chéile rís sar bhád nuair a leid go bheici sibh simise agus mé léamh na nuacht. So tógaí go bogé agus bíoch lá 10 agam. Slán?